Jubilee korwa ase ensemo y'abomachoge borabu ombura orina ogikeirie gekorwa kiabete agwo rituko ria igoro ase oyo okabeire omowaziri omokoro bwe chisemi Ezekiel Machogu ase aganetwe agwo ase ensemo ya Kenyenya. Ombura nigo atebire buna kera omonto nabwate obosibore bw'okorigia chikura ande onsi bitango bitaiyo. Nigo ayakwana ase chiabisi chiaye ase ensemo ya Kenyenya. Igoro y'ogocha kw'amatiang'i na obomo bw'ensemo y'ekwamireria eserekari, nigo mbura asabire obomo kobao na abanto ba Gusii gwesokia na koorokia okomosiira matiang'i korigia ekerogo ki'oborai bw'ense. Amarieta ane inche nkorokwa Josia Ombura Orina, igo nde omochairman bwe ekiama gia Jubilee ase esub county yaito ya Bomachoge Borabu. Boigo, igo nde omoraai ase Kisii County, ase chiconstituency chionsi chiaito chia chia Kisii kianda. Bono aiga, igo nataka gokwanera egento kiabete igo ase ensemo ya Bomachoge Borabu, ase His Excellency. Doctor Ezekiel Machogu achete gosasima ase ekanisa ya Kenya. Egento nkere kiabete getari kiya naende getari kogokia, ekero omorai achete ase ekanisa gosasima, agakora egento keria kiabete nkeri kiya giokorutwa amagena. Morai onde bwensi. Abe omochumbe, abe omo MCA, abe mpaka epresident, nare ne ribaga rigotara Kenya engima. Igo egento keria kiabete nkeri gento kiya, abanto baminto egento keria nkeri gento kiya, naende tiga toegere kobeka omorembe. Inche buna omorai bwa ekiama gia Jubilee, nigo ntagete gotangasa strongly ng'a egento keria na egento ekebe. Jubilee na ekiama kia omorembe, na ekiama kiaraire ense yaito ase emiaka ang'e ishirini, na ekiama kia omorembe. Intwe ntori inchera ende yonsi abanto baa be chisegi. Gose bakobareta chiburaburu chinde chionsi. Ogochora ribogo akarare, na abananchi nabo bagochora. Na kera omonto nare ribaga, nabwate ribaga riokoonia amatunda aye Kenya engima, abananchi boka bache gochora. Ne chikura ne rituko erimo, na kura nchera iga. Bono egento toganeti na amagenderero. Ekende gia kabere ngocha are gochaka rituko ria ankio jumatatu, abanto baminto mosoke ase obonge, momokaribishe amatuko aya atato agocha gusii, momokaribishe nere aigwe ninka are, naende abanto ba isiko barigereria barore ng'a amaene twanchete omwana oito. Mobeke omorembe kera enchera na. Na mosoke ase obonge.